Aski urukipan, taqinitaki. Aski urukipanay, yatichiri. Aski urukipanay, yatichiri. Aski urukipanay, yatichiri. Mä uru, yatichiri. Waliki, qallantañäni. Como ya habíamos indicado, hoy día van a hacer presentación oral en grupos, ¿no? Que va a ser como evaluación, para la cual se pide que la conversación inicie con saludos y preguntando sus nombres para que yo pueda registrar sus nombres, ¿no? Para la constancia del examen, ¿ya? Entonces, levanten la manito, en ese orden vamos a iniciar. Khitinakas qalltañ muni. Es en parejas, ¿no? Con lo que han realizado el trabajo. Entonces, van a empezar, ¿ya? Van a encender sus cámaras y van a desarrollar, ¿ya? Walik, Doris Mollo, kullaka Doris, khitimpitasa? Con Vilma, ¿no? Jisa, yatichiri. Ya, Vilma, ¿estás? Sí, está Vilma. Pero no está encendiendo su micrófono. Vilma. Chhaqatakiw. Chhaqataw Vilma. A ver, mientras tanto, Angie, ¿con quién estás? Con Delia Canaza, profesor. Delia, ¿estás? Ahí está. Sí, buenos días, sí estoy. Muy bien. Qallantapxam, kullakanaka. Angie. Delia, sí, dale. El documento es el último que yo tengo. ¿Estás lista? Sí, sí. Ya, ya, ya. Bien. Ya. Aski urukipan, kullaka. Aski urukipanay, kullaka. Ya. Kamisaki, kullaka. Waliki, kullaka. Jumasti? Waliki, kullaka. Juman sutimax kunasa? Nayax sutixax Angiwa. Jumasti? Nayan sutixax Deliawa. Jumax kawkitatasa? Nayax La Pazatatwa. Jumax kuna luriritasa? Nayax ingenierotwa, jumasti? Nayax yatiqiritwa. Jumax kawkins irnaqta? Nayax gobernacionan irnaqta. Jumax kawkha jilanitasa, Delia? Nayax pä jilanitwa. Jilïr jilamax kuna luririsa? Jilïr jilaxax palla pallawa. Delia, jumax achilanitati? Jisa, nayax achilanitwa. Achilamax kawkha maranisa? Achilaxax 60 maraniwa. Achilamax kuna luraski? Achilaxax manq'a payaski tunquta. Jupax khitisa? Aka jisk'a lalawa. Jupaxsa mamapati tiyapacha? Janiwa, mamapakisa, tiyapakisa. Mamapasti kawkinkisa? Mamapax achilapan utapan Chompa p'itaski. Khititaki chompa p'itaski. Nayataki, wali suma jiwitapuniwa. Waliki. Aka juyraks kawkitatasa? Kawkitasa? Aka juyrax achukallatawa. Aka ch'uqix jumankiti? Jisa, aka ch'uqix nayankiwa. Mä arroba ch'uqi aljita. Yaw, anchitaw churama. Aka ch'uqix muxsapuniwa. Ukhamapuniwa. Delia, utaman uywanitati? Jisa, utaxam pä uywanitwa, mä anitu, mä phisimpi. Anumax khuruti? Jisa, wali khuruwa, jupax jaqinakaru achji. Anumax kuna saminisa? Anuxax ch'iyarampi janq'umpiwa. Animax kuna luraski? Anuxax ch'aka t'uruski. Phisimasti? Phisijax ch'ankampi anataski. Phisimax wali jiwitapuniwa. Jisa, jiwitawa. Delia, kuna maraxtansa? 2021. Kuna phaxsinsa yuriwimax amtasi? Anata phaxsinsa. Kawka urunisa aka phaxsisa? Aka phaxsis 30 uruniwa. Delia, kuna pachasa? 6 alwat 23 k'atanak saraqi. Yan ikimti añatañani. Yaw, Angie. Jayliñani mamaxampi? Yaw, jaylliñani. Ukax yapumaru sarañani? Jisa, jichhakucha yapu sarañani, yapujaru sarañani. Yapuman p'imp'intunaka utjiti? Jisa, walja p'imp'intunakaw utji. Delia, jichhüru Perezaru sarata? Janiwa, jichhürux Calacoto sarax. Aka inti uru pachpa uñtasiri sarañaniti? Jisa, fiesta uñtasiri sarañaniwa. Kunarsasa utaxaru jutata? Qharüru utamaru sarax. Qhipürkam, Delia. Qhipürkamay, Angie. Ya, walikiw, kullaka Angie, kullaka Delia, walik. Jichhaxa, a ver, khitis, Vilma, ya estás aquí. Sí, Doris. La Vilma quiere que lo aceptes, profesor, porque no sé qué apretó y no pudo ingresar. Ya está. Entré, ya entré. Ya está. Entré recién. Ya, muy bien. Qallantapun. Empiecen. Walikiw, yatichiri. Aski urukipanay, kullaka Vilma. Aski suma uru, kullakita Doris. Kullakita. Kamisaraki, kullaka Vilma. Mayja, mayja, kullaka, jichhax nayax muspaw sutawa. Malq'aw situ, uka aka jichhapachax p'iq'iw situ, nayax janiw lurir sarta. Qullasintaw, kullaka Vilma. Juman phuqha sutimax kunasa? Kunasa, janiw sum ist'a. Juman phuqha sutimax kunasa, kullaka? Ah, naya sutixax Vilma Cristina Sánchez Álvarez satawa, kullakita. Nayan sutixax Doris Mollo Calle satatwa. Ah, waliki. Kullakita, kuna marastansa? 2021, uka maranktanwa, kullaka. Ah, waliki. Kawkins irnaqta? Jichhax, janiw sirnaq jichhax, jichhax nayax aka utax, aka utax ikitwa. Uta manqhanktasa? Jisa. Ukatxa nayax janiw, aka janiw sum uñjama, phiruna, phiruwa januwa, janiw examenax uchta, janiw akilakanaka, jani kunsam uchta, akila, jilpas laka. Ch'amakiw, kullaka. Kuna phaxsinktansa, kullaka? Jichha phaxsina, amayuru phaxsina. Noviembre phaxsin amayur satax nayra pachax mamaxax aka phaxsin amayuru, alma phaxsi, uka si, uka mara, uka phaxsin siwa mamaxa. Ukhamakiw, kullaka. Lapak phaxsinktanwa. Ah, jumaw siwa? Jisa. Qallu pachax puriniw. Jisa, mamaxa khaya markan, Guayaquil markanxa, amayuru aka phaxsin, uka situ, aka phaxsin nanakax jisk'a arun sarnaqtaw. Ukamak situ, janiw jach'a aruntawa. Mamaxa situwa, mamaxax situ, almanakax akankiw aka phaxsin. Jaya almanakax janiw kuns, janiw akha mundo, inki mundoxa, ukax mayja mayja jaqi, ikin mundo, janiw sariw, janiw sum sariw. Wila masinakax akanqamta, janiw mesan luri, janiw oración churtawa, uka almanakax akankiw siwa. Uka phaxsin akan almanakax jachi jachi, uka almanakax nanakax amuyki jisk'akiniw, nanakax aruntawa. Ukakiw siwa mamaxa, kullakita Doris. Ukhamakiw. Ajayunakax t'aqhisiriw siwa. Jisa. Ukanak amtasiñapuniw siw, kullaka. Ajá. Walikiw, kullaka. Qhawqha qarwanitasa? Ay, jichhaxa. A ver. 2000, mayja mayja, 2000, ukakiw qawranitwa. Mamaxax qawranitwa, nanakax uka uywanitwa. Kuna samininakanisa? Janq'u, uqi, ch'umphi, ch'ara, ¿cómo decía? Ch'iju, uka saminakax, qawranakax, kullakita. Jumasti. Suma samininakaw, kullaka. Jisa. Kunapachas uñt'ayitanta. Jallupacha nayax markanakan sartawa, sariwa. Uka maran. Aka nayax, aka phaxsinaxa nayax lurasta aka Colegio Alta Cordillera. Jallupachanx nayax sarawa ya uywanakax nayar uñt'awa. Jichhax tataxa aka maran sariwa, kullakita. Ukat nayax janiw sum walikitwa. Tataxax, tatanxa usutawa, kun sarxiwa, naya chuyma muspa llakitwa, kullakita. Uka, uka nayax janiw sumt'a. Waliptantaw, kullaka, jachañ jachañjamakiw purtma, janiw walijiti uka. Walikiw, kullaka. Kunapachans jikisiñäni. Jichhürux jikisiñäni, kullakita. Kuna uransa. A ver, jayp'uru, jayp'uru, kullakita. Inti mantaru ukar utar purta. Purma. Aka utar purma, kullakita. Junt'um uñt'asiñäni. Walikiw, nayax 6 jayp'upachaw nayax jutanwa. Waliki, suma urasa, kullakita. Junt'um uñt'asiñäni, parlasiñäni, uka naya chuyma muspa kusisitwa, jumapuruy purintaka utanwa, kullakita. Pay suma, kullaka, jikisiñkamay, kullakita. Yuspajatpa, kullakita, naya arunta, jikisiñkama, taqi chuymampi, kullakita, nayax juma muspa musmawa. Kullakita. Nayax jumaraki, taqi chuymampi. Jikisiñkama. Jikisiñkamay. Ukakiw, yatichiri. Kullaka, waliki Doris, jumaraki kullaka Vilma, ¿ya? Sigan practicando, está bien. Chakucha, khitis, a ver, Angélica Mamani, khitïpitas, kullaka Angélica. Buen día. Aquí estoy. Sí, Verónica. Verónica. Sí, con Verónica. Verónica Mamani, ¿sí? Licenciado, ya. Buen día. Qallantapxam. Ya, vamos. Empieza, compañera. Aski arukipanay, kullaka. Aski arukipanay, kullaka. Kamisastasa, kullaka. Walikistwa, kullaka. Waliki, kullaka. Kuna sutimax, kullaka? Nayan sutixax Beatriz Angélica Mamani Mendozatwa. Jumansti? Nayan sutixax Verónica Mamani Mendozatwa. Waliki, kullaka. Jumax, kullaka, kuna luriritasa? Nayax yatichiritwa. Jumasti, kullaka, kun luriritasa? Nayax aljiriritwa, qhatur aljircha saraxa. Waliki, kullaka, juman tatamax kuna sutinisa? Tataxan sutipax Víctor satawa. Mamamansti? Mamaman sutixax Mauricia satawa. Ah, waliki. Jumax kullaka jilanitati? Jisa, jilanitwa. Qhawqha jilanitasa? Nayax kimsa jilanitwa, pä kullakanitwa. Ah, kuna sutipax kullaka? Jiliri jilataxan Germán satawa. Taypiri Franz satawa. Sullkiri jilataxan Alex satawa. Kullakaxanakansti, jiliri kullakaxan Lidia satawa. Sullkirix Esther satawa. Ukhamakiw kullaka. Ah, waliki kullaka. Kullaka, jumax uywanitati? Jisa, uywanitwa. Kunanisa uywanakamax kullaka? Nayax mä anunitwa, mä phisinitwa. Kuna saminisa kullaka? Ya. Phisixax janq'umpi churimpiwa, anuxax chumpikamakiwa. Ah, waliki kullaka. Kuna sutinirakist kullaka? Ah, ya. Phisixax Pepona satawa, anuxax Jack satawa. Ah, waliki kullaka. Kullaka, jumax qhawqhan Ya, nayar. Naya iguala, mä anunirakitwa. Ah, sutipasti kullaka, kuna sutinisa, kuna saminisa? Sutipax Teki satawa, saminaraki janq'urakiwa. Ah, waliki kullaka. Kullaka, jumasti qhawqhan jakasista? Nayax Altupatan qamasta. Ah, waliki. Ah, waliki kullaka. Jumax kuna, qhawqha maranitasa? Ah, nayax 33 maranitwa. Jumasti kullaka, qhawqha maranitasa? 37-nitwa kullaka. Ah, waliki. Jumasti kullaka, qhawqhan yatichir sarta? Nayax Cejapatan ukan yatichta. Ah, waliki. Jichhax saratati yatichiri? Jisa, sarapï. Ah, waliki kullaka. Jichhasti kullaka, Kullaka, juma thuquritati? Kuna? Jani ist'asti. Kullaka, juma thuquritati? Saya, thuquritwa. Kun thuqurita? Jumasti? Naya janiw thuqurit. Juma kun thuqurita? Nayax thuquritwa, Morenada thuqurita, jumasti sarañani thuquri. Ajá, 29 aka mes. 29 thuquta. Jani naya thuquri, jani naya patajar thuquri, sarax thuquri. Ah, qhawqhar sara thuquri kullaka? Pucarani satawa ukaru sarax kullaka. Ah, uka markar sarata, waliki kullaka. Kullaka, jumasti qhawqha jilanitasa? Naya pusi jilanitwa. Pä jilanaka, pä kullakaniraktwa. Jilixax satawa, Edwin satawa. Mayaraki sataw Johnny satarakiwa. Kullakaxax Lidia satarakiwa. Mayax Lisette satarakiwa. Waliki kullaka. Kullaka jumax. Jumax wawanitati? Jisa, nayax wawanitwa. Sullkitaxa satawa, Mary satawa. Jilïrixax satarakiwa, Silvia satarakiwa. Pä sullkitaxax utji. Ay. Pä wawanitwa. Ay, walikirakisa, kullaka. Kullaka jumax kun aljiri sarata? Kuna? Mayan parlaninchak, kullaka. Kullaka, jumax kun aljiri sarata? Nayax qhatur aljir chhuru sarax isinaka, chumpanaka aljir saraxa. Kullaka, mamax kuna luri? Mamaxax wayk'aki, wayk'ak'iwa, aljañataki. Ah, waliki. Tatamasti kuna luri? Tataxax uta luririwa. Ah, waliki kullaka, nayan utaxa chhaqluranix, ¿no? Jisa kullaka. Ya. Qhipürkam kullaka Verónica. Jikisiñkama. Qhipürkama kullaka Angélica. Sarxañäni, nay aljir sarä ya kullaka. Ya, saramay. Walikiw kullaka. Jikisiñkama kullaka. Angélica, kullaka Verónica. Jikisiñkama. Ya. Walikiw, walikipuniw. Jichhakuch yaqharaki, Nanaka yatichiri. Kullaka Gladys, khitimpitasa? Gregoriampi. Kullaka Gregoriampi. Ya, qallantapxam. Anchita, anchita. Ya. Kullaka Gladys, kawkinkitas? Nayan anchitutaxa kullaka. Ahora sí, ahora sí, chakcha uñjasma kullaka. Waliki, anchita mä k'it thaya ukakiw kullaka. Kullaka, jumam phuqhat sutima kunasa? Nayana phuqhata sutijaxa Gregoria Cruz Pilco kullakita, jumana phuqhata sutimax kunarakisa? Nayan sutixax Gladys Mendoza Condori ukarakiw. Ah, waliki kullaka. Jumas kullakita kawkin utjasiritasa? Nayan La Paz, Bolivia marka ukantu kullaka, jumasti? Nayaxa Perú markatatu kullakita. Utjastxa nax Juliaca markan utjastxa. Ah, wali sumapinirakisa, Perú markata. Nax Perú markatatu kullaka, uñt'asiñäniya. Waliki, uñt'asisax walikiraki, ukhama aka yatichirimpi yatichistukanaka. Walikusay uka jumar uñstum ukhamaraki, ukhama yatichiris ukhamaraki. Ukhamaraki kullaka, ukhama jichhürut uksarux uñt'asiñäni, uka walikusapi uñt'asiñax. Jumaxa yaqha markataraki, nayaxa yaqha markataraki, ukham. Ukapi. Uka walikita ukanakax. Jumax kunas irnaqta kullaka? Nayaxa jisk'a wawanakar yatichiritu kullaka Gladys. Jumasti kullakita? Ah, naya ingenieruta, uka siqinak, ukar luririta. Ah, uka walikusarakis kullakita. Ukapi, uka parlañay aymar, uka yatichiri yatichistu, uka aymaranak, uka walikirakina yatiqawaytu, uka jani yatkayat kunjamas qillqañ, kunjamas uka siqi arunaka, uka amuyunaka lurañax, uka yatiqawaytxay. Uka walikusapini jiwasatakix kullakita Gladys, wali askiwa anchititax aymara aru arsuñaxa, ukhamarusa sullkanakaru ukax yatichañaraki. Uka, ukhamay. Sartayaña aka aymara arusax awistaxa, yaqhipa wawanakax phinq'asxapxakirakiw arsuñsa. Jani phinq'asiñax wakiskaspat janich kullakita Gladys. Janipi, uka p'inqasiña nayraqat ukhaman sarakisa, tataxa yatichirinwa. Ukat uka jisk'a wawan uka pampar saririn, ukat uka jisk'a wawanakar purinir siri, ukat jani kuns parlir, españolat parlir yatikan sin tataxa. Ukat aymaraki puririx, ukat tataxa yatiqawayxatayna, ukat jiwasaruraki yatichistu. Uka aymara yatiqañamaw sistitu, uka markan Bolivia uka parliristan sasa. Sí, pero jiwasax aymar laxrastan jay kullaka. Suma parlakasa. Aski, wali askipinina, anchita yatiqawayta aka jilata yatichirix nanakaruxa, jiwasarux wali suma, wali kus yaticht'awaystu. Janiw qillqanch puedkayati, anchita qillqanch yatiqawaystu. Qillqanchpi ch'amtayayatxa, may ch'amtayañjamirak, ch'amtayañjamarakisa, kullaka Gladys. Jichhaxa kuspi yatiqt'awaxarakta, jumas kunjamarakis amuyt'tax kullaka. Uka walikirakipi, na ukhamaraki jumjama jani yatkayät uka qillqañ, ukat uka amuyunak, uka kunjamas uka siqinaka walispa, kun sarayañatak uka arunak yatkayät ukat. Yatiqawaytxay anchit jani uka, nayax lurañat ukan qillqañ, mä qillqañanak ukat ukapi yatiqawaytxa. Ukat parlañaraki, parlañ, makit yatiyät ukat yatiqaraki, jichhax yatiqaskaraki. Uka wali askipini, kullakita, jumax uywanakanïtati? Uywaxax utjitu, mä anumpi pä wank'umpi, ukaki utjituxa. Ah, wali munatapachaw janicha. Saya, uka anuxax wali sumaraki uñjix uta sasa, ukapi alaqasiwaptu ukat. Wank'unakaxa manq'antañataki uka aljasiptu ukat. Jani jisk'a wawaxa manq'antañ munkitax jichhax, uka mascot saki, ukham apnaqasix. Wawanakan wali munatapi, nan utjarakitu uywanakaxa, phisimpi wallpanakampi utjitu. Nana phisijaxa may q'illupi jach'a phisi utjitu, simba sataw. Ukat wallpanakasa, niya 10 wallpa utjitu, ukat ukaxa, walirak k'awnt'askixa. Manq'añataki ukat uywasirakta. Wali, uka uywanaka wali suma uywasiñax uka ecológico sapxi jichhax, ¿no ve? Ukatpi wali suma manq'añax ukanakax. Uka jiwasan uywasitachixay, ukax facilay, unkharirtan, ukatxa uywat manq't'astan, ukat ukhamarus wali kusaraki aychapaxa. Ah, sí, wali kusapi. Jichha uka wallpanakax, uka uywatanakax jani sumakit sapxi, ¿no ve? Uka hormona sapxi, ukan uchantatiyapxatata, ukat jani walikit sasa. Pä phaxsi, mä phaxsi, ukhamaki uywapxixa, uka yungas utjiw, uka markan ukan lurapxi, ukat ukhamaki uka lurapxi, ukat hormona sasa yapxatapxi, ukat ratuki jiltayapxi, ukat waliki uka wallpanaka uywastax, uka manq'aña wali sumay uka aychapax. Aychapax wali sumax, uka kharisiñatakipini uywastax kullakita. Jichhas ukhamachaxa, uka thaqaña uka ecológico sapxi, ukanaka thaqaña jichhaxa jakañatakix. Uka hormonas, uka yapxatatanak, ukan uka yaqha kasta tukuyxix, uka juyranakax, uka tuka janiw walkitix. Janiw walkit uka, usuyasxarakiya. Usuyasi. Usuyasi, usuyasi, ukhamaki kullakita. Kullakita, wawanakanïtati? Mayitaki utjitux. Ah, yuqallat imillat? Imillaw, imillaw. Niya 7 maranïxani. Ah, nayax pä wawanakanïtwa. Mä yuqalla, mä imilla. Ukaxa niya 20 maranixiw yuqallax. Imillitaxan 16 maranirxarakiwa. Adolescenciankiw imillitax. Niya waynanaka. Waynaxiw yuqallax yamas. K'ajull waynanak sapxirukaw, ¿no? Janich kuliraypam, kuliray siriw sarakisa. Wali kulerayasixa, wali munañaninakay jichha wawanakasti. Wali munañaninakay munapxixa. Ani kasusxa. Kunaya escuelan uka saririt uka yatichirixa siri uka asnunakjamaptaw sasa, asnunakjama. Ukanaka jani mantaqkatati sasa. Ya. Siri, ukat na amtasa, ukhama kulirasipaya, jani, na. Ukhamapxiriw kullaka, waliki jumar uñjañatakix, ukhamakam aka yatichiris, yatichistu, ukhamaraki yatiqtanxa akanakax, walikusaw kullaka. Walikusaw, wali kusiskañaw jiwasatakiw, ukat chix nayraqatar sartayaskañaki aka aymara arusax, aymar arusax nayraqatankañapaw kullakita. Ukhamaraki. Irinakarus yatichaña ukhamasta. Wali askiw uka jilataxa yaticht'awayistu jiwasanakarux ukhama kullaka. Saya inasraki isch'ukiski ukat mä pay suma uka yatichiraki puriyañäni aka yatichiri Román, pay Román, sas uka. Román pay. Ya. Ukhama kullakita. Waliki kullaka. Waliki kullaka. Ukhama uñjasiñäniw kullaka, samarañ uru. Ya, waliki kullaka. Waliki nas. Asinkam kullaka. Akisinkam. Aski urukipani, aski urukipani kullaka. Jumatakis ukhamaraki, aski urukipan kullakita. Wali kullaka. Kullaki. Ukaspaw yatichiri. Walikiw kullaka Gladys, kullaka Gregoria, jallallt'atäparakta jumanakax, ya, nayraqatar sarantasipkaki. Ya, ya, walik, jichhax kawkir qutus, a ver, qhipa qutu jichhüru. Último grupo para el día de hoy. Khitis, khitis, kawkir qutus. Janit. ¿No hay otro grupo? Ya, ukhamax samañ uru, ya, samañ uru, para el día sábado, ya. Van a prepararse para el día sábado. Ya, walikixaya, kuna ist'äwinakach utji, ¿alguna pregunta? ¿Todo está bien? Walikiski yatichiri. Ya, ukhamax samañ urkam taqin, walik qhiparapxäta, ya. Samañ urkam yatichiri. Samarañ uru yatichiri, pay suma. Samarañ urkam yatichiri.